Lkelb, s taɛrabt. Tettmekta, mbeɛd ini-as, ǧbed Rebbu, xelli mut lkelb. Voilà, c'est ça. C'est ça. Mais de toute façon, que marqué-ɣ-tt. Cfiɣ-as, même témoignage-nni-inek. Marqué-ɣ-tt, c'est aucun problème. C'est-à-dire, elle est inscrite, je pourrais jamais, comme Ama nnas tḥeḍ-d ɣer s taɛrabt. Non, xaṭi, cfiɣ ara mliḥ ɣef taɛrabt, c'est pour ça. Mais le sens, cfiɣ fell-as. Mais l'expression, ketbeɣ-tt diɣen, bien, bac ur tt-tettuɣ ara, xaṭer ẓriɣ bien, ur ceffuɣ ara mliḥ ɣef taɛrabt. Llah ɣaleb, d kigi d, ma kagini, donc, ini-as, jbed Rebbu, xelli mut lkelb. Wagini tura d ayen kan i d-nnan dinna, i d-nnan dinna. Tura amar ad d-ḥkuɣ ayen, xaṭer nekni umbeɛd Lwennas, donc, ḍeggren-t dinna. Ḍeggren-t, am akken ad tḍeggreḍ, bon, akken ad tḍeggreḍ aqjun, c'est vrai, am akken ad tḍeggreḍ aqjun. Après, nekni wwin-aɣ, neqqim ssmana, ssmana i neqqim anda i neqqim. Wwin-aɣ ar iǧadarmiyen, après, bon, ẓriɣ anda i d-neṣbeḥ. Amar ad d-ḥkuɣ d acu i d-nnan dinna, même Lwennas ulac-it dinna, ama ad d-ḥkuɣ d acu i d-nnan fell-as, ama acu d-nnan ɣef Lwennas, ama fell-aneɣ, ama ɣef ṛṛasa-nneɣ, d ayen, yeɛni, ur iqebbel ara leɛqel. Ur iqebbel leɛqel. Yeɛni wagi, en gros, c'est-à-dire, c'est vraiment un grand résumé n wayen yeḍran. Tura, Lwennas, zgina, mi s-tenniḍ i Lwennas, amek yeɛni xemsa les balles, ur sɛiɣ d acu k-yuɣen, tuɣaleḍ-d ar ddunit. Nekk ḥsab ya Rebbi di ddunit-agi, généralement, win iteddun ar tidet, yessawaḍ. Win yettnaɣen ɣef tidet, win yettnaɣen ɣef une cause juste. Zemreɣ ad d-iniɣ est-ce qu'il y a une force qui est de son côté, mais généralement, on arrive à, on arrive, c'est-à-dire, à surpasser beaucoup de difficultés, hein. Même des fois, il y a des miracles. L'affaire Lwennas, nekkini, bon, tebɛeɣ Lwennas, deg wasmi yella di sbiṭar di Lezzayer ar dagi, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est un miracle. C'est un miracle, mais il est arrivé un temps, axaṭer mačči d yiwet, acḥal les opérations, zemreɣ ad d-iniɣ acḥal les opérations, tellement aṭas les opérations, ɛerqeɣ acḥal les opérations yettwaxdem, mais à un certain temps, neẓra belli, nekkni, bon, nekk personnellement ttruḥuɣ ɣur-s souvent ɣer sbiṭar et tout, neẓra belli il y a pas de problème, à chaque fois neẓra belli ad yeḥlu. Axaṭer iɛedda déjà ɣef aṭas lemḥayen, ɣef aṭas les difficultés. Iɛedda sans problème. Après un certain moment, nenna-yas il y a aucun problème, Lwennas ad ɣ-d-yuɣal akken yella, Rebbi kban, qqaren akken s teqbaylit. Donc Lwennas, il a défendu une cause juste, il a toujours défendu des causes justes. Et c'est pour ça que cinq balles n'ont pas suffi pour éteindre sa voix, akken i d-yenna l'article de l'université. Diɣen bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa quand même très importante, axaṭer Lwennas ass-nni, acuɣer i t-ḥebsen iǧadarmiyen? Mačči kan i t-ḥebsen iǧadarmiyen, ḥebsen-t iǧadarmiyen parce qu'il a répondu à un appel. Un appel que mačči n'importe qui ad irépondre à l'appel-nni. Neẓra aṭas i yettɣennin di tmurt-nneɣ, aṭas i iheddren. Mais drus i yessefɛalen. Lwennas yettɣenni ɣef tmaziɣt, yettɣenni ɣef la justice, yettɣenni ɣef la démocratie. Ndumandi-as un service, nemlal-it-id par hasard, par hasard, c'était un hasard, xaṭer aṭas i qqaren calcul, oui, c'était un hasard, mais nebɣa ad nawi les tracts ar Micli Larebɛa Yiraten, nemlal-d Lwennas, quand même, akka d n'importe quel citoyen, nenna-yas pourquoi pas, si neqqar Lwennas, mais zemreɣ ad déposer, ad ɣ-yawi, yenna-yas i Lwennas, sur place, il a accepté. Bon, il a lu le tract, c'est tout à fait normal, il a accepté, et je salue, nekk diɣen, une chose i yexdem, c'est rare lɛibad ad tt-ixedmen, nekk l'étudiant-nni newwi les tracts, nekcem ar ṭumubil-is, yenna-yak awit-d akk les tracts i tesɛam. Nefka-yas akk les tracts, yenna-yak tura, ma yella kra i yeḍran, kunwi, vous êtes des passagers, je vous ai pris en autostop. C'est-à-dire que la responsabilité qu'on devait prendre, qui est notre responsabilité, yerra-tt fell-as, yerra-tt fell-as, netta yeẓra acuɣer i yexdem akken, bon, fiḥel ma nuqem aṭas. Diɣen, bon, wagini, c'est-à-dire, il a fait une preuve de son engagement. C'est-à-dire, c'est un chanteur, que je dirais que c'est un chanteur engagé, Lwennas, je dirais pas que tu es un chanteur enragé, hein. Parce qu'il y a des gens qui disent que tu es un chanteur enragé. Bon, ces gens-là, je... Alors, il y a nuance, hein. Alors, c'est un chanteur engagé parce qu'il